Sadatina Abi Bakar wa Umar. Abi Hamid Muhammad. Al-jami' baina tahir. Al-alim. Ila ruwasy. Ala arwahi abaina wa ummahatina. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Syai'un lillahi wa Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Semua padu, ah? Enam. Ada kurang ateueh nyan, nah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Niko? Salam. Nya. Okey. Ya. Aneuk miet nyang takée ngon na. Jeuet lôn kirém nomor rekening that teuk. Nyang ipeugah keudroe meunan, teuma nyang kon ka hana teupeue, dan teutat ka hana teupat teutat. Nyang dimeungaku bak tanyoe meunan. Teuma ka lôn ci yue pareksa tibak ureueng nyoe kan. Teukeudi meunyoe memang jih mantong na mak, mantong na ayah hai. Payah tapeugah jih yatim piatu si. Meunyoe ka yatim piatu ka hana meunan ni ka. Kadang mak ina hana teupat, yah ina pih hana teuho kadang. Jadi meunyoe takée ngon lôn pareksa di takée ngon, nyoe geupeugah lé ureueng nyoe jih éh bak terminal. Leubeh kureueng 4 thon ka éh bak terminal, kadang-kadang éh bak masjid ka. Watée ijak keunoe bajée beukah lhée boh iba. Jadi na, bajée ka beukah-beukah dari thok-thok nyan ipasoe lam plastik. Dudoe na ijak bloe jakrong barô lé awak intat, lé awak lantah hireuen. Na ibloe jakrong na dua krek, ibloe bajée dua boh. Hai nyoe kan, nyoe, hai nyoe ka gleh hi. Ka 5 uroe inoe ka. Tanyoe lôn kalon na ijak bak Jumat, na ijak teuma Jumat. Quran dan jeuet sapeue han glah limong SD barô. Berarti lôn tanyong ilôn, na ka jak sikula kah? Glah limong. Meunyoe hana ijak lé ka. Pakon? Hana soe uroe. Mang gata gura talucu. Na meupadum droe inoe nyang modern nyan, na meupadum droe. Uroe nyan aneuk miet teupie raya lagée nyan cit. Hai mak geuna, ayah geuna, tapi kiban hana breueh i rumoh, leubeh bak yatim piatu, geujak jok droe keunoe bak lôn ngon tapak ijak di teupie raya. Ka keuh tateurimong laju, tanyoe pih hana teudaoh tilok ukeue, kadang-kadang singoh keuluwarga tanyoe meunan ka meunan. Putôh-thoh keudeh. Nya, keuadaan Malaya pih hana teungoh peugah, ha. Jeuet neumeupeugah-peugah bak ureuëng nyoe, nyoe pih uroe raya karab trok that jai peureulée péng bloe bajée uroe raya awak nyoe. Tho teuoh na péng céléng neuphok ju ilée teungoh tamita laén. Nyoe na péng-péng céléng neupeugah neuyue phok ju teupo-teupo. Teungoh tamita laén, tacéléng laén. Pane padum uroe treuk ka uroe raya nyoe, 70 juta hana dapat cok péng 70 juta lawét nyoe. Hai lagée baroesa na geupeugah lé ureuëng nyoe kan. Ai jai meulida ayat nyang barokah hana lôn peugah-peugah, tapi ka treb hana lôn peugah karena ka tateuoh keadaan. Tapi nyoe karena ramé, ka ramé nyoe deh, amang ka rayeuk biaya. Jeuet that treuk lôn kirém rekening, beuh. Gét, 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 insya Allah. Ya, ya, ya. Ya. Hai hom dang nyan, namiet pih ka namiet cabak that ka. Jeuet. Jeuet. Gét, gét. Insya Allah. Jeuet. Salam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nyang ka na dilikot pengajian geutanyoe tentang masalah salat janazah. Artinya sembahyang mayit. Jadi sembahyang janazah hukum jih, ulangan surah dilikot, sembahyang janazah hukum jih fardu kifayah. Dan fadilat tentang sembahyang janazah ka maklum bagi geutanyoe, leubeh-leubeh na dalam hadis Rasulullah dan sunat membanyakkan akan orang sembahyang atas janazah itu seperti berjamaah sehingga sampai 40 orang. Jadi ka na tadeungoe lé geutanyoe, seumayang manyét beuna ureuëng 40 droe. Ha, jadi rata-rata ureuëng watée geujak, ha, ladôm cit geupeugah, "Di kamoe neubi ureuëng seumayang manyét." Ha, tapi beutrok 40 droe geupeugah. Meunyoe teukeudi kon 40 droe pun han sah ataupun han jeuet taseumbahyang, jeuet. Untuk sah seumayang manyét, saboh manyét sidroe ureuëng ka jeuet. Ha, teuma meunyoe leubeh le daripada 40 leubeh gét. Man pakon geupeugah rata-rata angka jih 40? Sunat. Neuyue, artinya meunyoe tatem peutrok mampu tanyoe bak seumayang janazah nyang tanyoe lakukan, ha, jumlah ureuëng seumayang jamaah sebanyak 40 orang itu, itu lebih baik. Karena na tareumpok 40 droe ureuëng meuiman meusapat bak saboh teumpat, geulakée doa bak Allah secara serentak. Maka dalam kawan 40 droe nyan, kekuatan doa, walaupun nyan dhaif dan lain sebagainya, kekuatan doa nyang geumeudoa lé ureuëng trok 40 droe secara jamaah, na malaikat. Lagée kekuatan doa malaikat, bahkan na nyang peugah lagée kekuatan doa para aulia-aulia Allah. Diterima lah. Sebab inti daripada sembahyang jenazah doa. Nah, teuma meunyoe ramé ureuëng doa. Ramé trok ureuëng jak seumayang jamaah. Nyan leubeh gét dan di antara tanda ureuëng gét. Nyoe kon até hana meunoe hana gét, ndreuk. Sabab tapeugah tanda, na tanda-tanda laén. Di antara tanda orang yang baik, artinya husnul khatimah. Gét masa gobnyan meuninggai. Ramé trok ureuëng nyang meudoa keu gobnyan. Ramé ureuëng meudoa di maté deh. Jadi kan sabe keudroe-droe teuh. Hana tatune-tune trok ureuëng dum geujak seumayang di ateueh meuninggai geutanyoe. Dan untuk mendapatkan kebaikan balasan uroe meuninggai nyan nyang keubeue udeb tanyoe nyan keu uroe nyan. Nyoe kon, nyoe nyang teungoh tameuduek-duek nyoe, nyoe kon, nyoe lumpoe tu. Ha, lumpoe sehat, lumpoe lé geutanyoe kaya, talumpoe meunoe, talumpoe meudeh. Nyang keubeue buet awal mula kita menjalani kehidupan yang sebenarnya, nyang keu maté. Nyang keujeuet ureuëng meuninggai nyan geukheun menuju dalam alam barzakh ataupun alam makbarah. Watée geukheun alam, nyan sama dengan saboh teumpat nyang raya, nyang luwah, inan bak alam nyan na keuhidupan. Nyoe lagée donya nyoe geukheun alam donya. Ha, makna alam nyan peue? Makhluk. Ha, geuboh nan alam karena didiami lé makhluk-makhluk nyang na dalam teumpat nyan. Meuseu inoe lam donya na, peue nan, hana payah hôi-hôi ureuëng. Ha, ci duek neuk beuteutap, duek beugét. Ha, duek bupah, bupah duek. Ha, meunan, nah. Ha, jadi, meuseu inoe lam donya nyoe na uleue, na kala, na binatang macam-macam. Lam kubu na cit. Ha, dan lam kubu nyan, ata nyang hana deuh uroe nyoe, na ideh. Meuseu na bak kayée, meuseu nyang duro-duro ideh. Nyan bak kayée nyan pat teubiet lé. Awai na ideh lah. Awai na ideh dan bahkan bak kayée nyang i ateueh sendiri, ateueh tapula lé geutanyoe hôi treuk. Lam kubu lom. Ha. Man geutanyoe geuyue peuleueh ibadat. Geuyue jaga ie uduk seulama udeb bék gadôh-gadôh. Keupeue ngat seujahteura tuboh tanyoe watée trok dalam alam barzakh. Ha, jadi sunat bagi ureuëng nyang ka meuninggai, watée ka taneuk peugafan kan geuyue putôh seumayang lé ka. Ha. Teuma nyan ata iputôh lé gob nyang geukira amalan nyang keubeue buet ata nyang tapeubuet teungoh udeb lagée uroe nyoe. Meunyoe teukeudi ata nyang geupeubuet lé ureuëng udeb keu ureuëng maté, nyan pahala nyang ka teuntée lé keu ureuëng peubuet. Taseumanoe manyét, manyét na pahala keu ureuëng seumanoe. Nah, meunan. Maka lé geutanyoe dalam udeb nyoe geuyue ilah dayah, geuyue mita cara beuramé. Watée meuninggai tanyoe nyan beuramé ureuëng nyang meudoa. Nah, watée maté geutanyoe nyan beuramé ureuëng nyang seumayang. Beuramé ureuëng nyang peubuet keubaikan keu geutanyoe. Nyan adak meuninggai teuh hana peue-peue. Ka meuninggai ka keuh, gét meuninggai nyan. Donya teumpat nyang ditinggalkan. Tanyoe biasa tajak bak ureuëng nyang ka tadeungoe peungumuman hana lé nyawöng, nyan ho putra takheun. Ho neujak teuh lé ureuëng. Keuneuk jak bak ureuëng meuninggai. Putra makna jak bak ureuëng meuninggai, gobnyan ka geukeubah donya nyoe. Selamat tinggal dunia. Nyan kheun ureuëng nyang ka meuninggai. Keu makhluk nyang na dalam alam kuburan, ikheun selamat datang. Nyang keujeuet i malaikat, beda ngon geutanyoe. Itanyoe manusia, watée tadeungoe ureuëng ka meuninggai, tapeugah, "Ka meuninggai ureuëng nyan. Ka meuninggai si po bulan." Meunyoe kheun malaikat, ka udeb si po bulan. Lé geutanyoe manusia takheun keu ureuëng nyang ka meuninggai, lé malaikat nyang na dalam donya nyoe, pat nyang na geuh, putra geukheun, "Selamat, selamat datang." Lé ureuëng nyang na sajan geutanyoe, nyang teumaté tanyoe, ureuëng nyan mata udeb geuh. Nyan teuka meuduek-duek sabe keudroe-droe geutanyong, "Ma khalfa?" Apa yang dia tinggalkan? Meusti meuninggai lôn. Bèk kupeugah meuninggai droeneuh, ya, meuninggai lôn. Hai lôn, ya, puji. Ha, puai ya, teuka maté putéh apa kini keudeh. Ha, tidroe ti tai. Ha, nyan ti meuninggai lôn. Enteuk teukeudi meuninggai lôn, ureueng droen mantong udép. Enteng até trok keunoe enteng. Ha, ka meuninggai ka biya. Ha, tho-tho na nyang geukeubah lé gobnyan nyang meurusan ngon gobnyan inoe lam donya. Oh, teugeujaweueb lé ureueng, "Hai, na aneuk miet geudua lhèe boh. Na aneuk miet nam dua droe, mantong manyak-manyak." Ka meunan teuh biasa teuh. Oh, ku sayang teukeudi aneuk meutuah nyan. Ha, ibeudôh wali. Padum meter na geukeubah lampôh. Jak wali jih. Ha, surat lampôh jih ho ka apa geukeubah. Ha, gobnyan nyan geupeuriksa. Pakon hai nyan tugaih geuh. Bèk sia-sia. Nyan bèk ilèe curiga geutanyoe, memang wali cit nyan, nyan ilôn. Imeudoa pajan maté teuh. Kon, kadang ineuk ijak pareksa lé wali, bèk icok lé ureueng hana meuri, kon geuneuk cok keu gobnyan. Geuneuk peusapat hareuta nyan, kadang geuneuk ijak wakaf di ateuh janazah, ka na nyang göt ka. Na ureueng geujak geuwoe jiôh-jiôh kareuna gobnyan wali, geujak cabot ubena surat, geupeusapat mandum, geujak jok keu seumeujid. Na cit nyang lagèe nyan. Na ata-ata ka lheueh icok keu seumeujid, geucok pulang. Ha, na nyang model nyan cit. Ha, geupeugah hana sah wakaf, hana sah nyoe, hana sah jih nyan, geumeunan. Ha, jadi tanyoe tika meuninggai teuh ureueng nyang na sajan ngon tanyoe, tanyoe putra na geukeubah. Putra na pulan, putra na pulen. Enteuk meuninggai lôn nyoe inoe idéh. Hai ureueng geujak geutanyoe peuki teuma yatim nyan. Ha, ho ijak teuma lôn nyan manyak meutuah nyan, ho ijak aneuk meutui nyan, peuki aneuk ureueng gasien jih. Nyan meunyo hana lé biya ka, paloe awak nyan. Nyan hana payah geupeugah lé ureueng nyan, ilôn kuteupue droe ku na meuninggai, ka awai kupeugah keudroe ku. Ha, nyoe teukeudi nyoe maté-maté lôn kiban awak ka ho keuneuk teujiwoe. Ha, hai tinggai inoe lam donya nyoe, tetap tinggai dalam dunia nyoe. Maka lé geutanyoe geupeurintahkan geuyue peuna beukal. Ha, geuyue peuna beukal supaya ngat gét. Tanda husnul khatimah di saat geutanyoe meuninggai, na göt até meuninggai sidroe ureueng nyang tangieng-ngieng lé geutanyoe, meunyoe hana meunéné trok ureueng nyang meudoa, nyan kubra göt. Mai gen dasar ureueng brok beuki, até meuninggai geugöt. Tanyoe ka hana teunoh teungoh meuninggai teuh. Seulamat ngon hana seulamat, hana teupeue, nyang teupeue tok Allah ngon malaikat. Malaikat nyang teunoh ata nyan, nyang teupeue ata nyan. Karena geupeuteupeue lé Allah. Jadi até tangieng gobnyan ureueng gasien, cara geupiah hana meudeh-meudeh that. Watèe meuninggai gobnyan hana tatune-tune trok ureueng jak baca kulhu rumoh nyan. Nyan ka lheueh tangieng. Watèe meuninggai tanyoe, na meunan. Hai tameudoa kan beulagèe nyan. Hai lôn, lôn peugah keu ureueng ka aneuk miet nyoe watèe perbandingan-perbandingan. Watèe meuninggai sinyak thon nyang ka beulikot lôn peugah. Hana hayeue tanyoe. Hayeue jih. Nyai jih watèe meuninggai beurota ureueng Samadiyah ateueh tanoh geuduek. Karena han sép teumpat duek, han lôt lam seumeujid, han lôt ateueh balè, han lôt imiyueb tenda, ureueng geumé tika ateueh tanoh geuduek. Lôn peugah, meuninggai tanyoe gohlom teuntèe. Ha. Mai jih nyan aneuk miet beuki. Ha, ho geujok meuphala jih ka hana peureulèe. Peureulèe pun hana peureulèe. Keumainan ni jih. Ha, geubri lé Allah Taala beurupa pakaian ni, beurupa nyoe, beurupa jih. Cuman keulebihan geujok lé Allah keu ureueng nyang meuninggai aneuk nyang ubit, ramé ureueng nyang meudoa bak meuninggai jih, ramé ureueng meudoa keu jih, ramé ureueng meukhanduri di ateueh nan jih. Nyan geukeumbalikan lé Allah Taala nyang phon keu ureueng syik jih keubaikan nyan, óh lheueh nyan geukeumbalikan lé Allah Taala keupada ureueng nyang sayang-sayang keu jih. Hai kadang na aneuk miet meuninggai, meuninggai mak, meuninggai yah teungoh masa ubit jih. Dudoe hana trép meuninggai jih, man mak ka awai meuninggai. Geupeutimang lé ureueng laén bak umu padum thon jih meuninggai droe jih. Trok ureueng dum geujak ngieng watèe meuninggai jih, geujak meudoa, geujak meuseudeukah. Nyan ata nyan geujok keu mak ngon ayah almarhum jih dan geujok keupada ureueng nyang peutimang, nyang peutimang jih. Ha, nyang ata nyan hana geupeusia-sia lé Allah. Ha. Jadi tanyoe payah tapike, ya. Ha, lheueh maté tanyoe soe sambong amai keubaikan teuh. Ha, sabab trép that tinggai lam kubu, ha. Ha, kon siuroe dua uroe, kon sithon 70 thon. Ha, Nabi Adam, dari Nabi Adam pun, nabi-nabi teuma, ureueng-ureueng jameun, padum ribèe thon ka geuéh, peue teuma keuneuk pajoh teuma. Sedangkan tateubiet dalam dunia, geutanyoe menuju dalam alam barzakh ataupun alam kubu. Nyang inan na kehidupan. Na kehidupan di dalam kubu. Tanyoe tangieng gob teunang, tangieng gob bahagia. Tangieng ureueng laén susah, tangieng ureueng laén dalam siksa. Geutanyoe juga lagèe nyan. Tapi teunak bantu, hana pat tabantu. Walaupun kuburan tau-tau. Na ureueng geukheun ilôn teuh meuninggai ka tanai sampéng aneuk ku. Gadoh ureueng peugah na. Ha, nyan teuh maté droe bukan tanam sampéng droe. Pakon hai po beurangkapeue na droe. Nyo. Ha, tang-tang langue kru. Ha, dia tatiek talawa. Ha. Sabab luwah-luwah that hati. Cuma na rahmat, na kebaikan, na. Hai meunoe contoh. Itanyoe hana lampu, hana listrik di rumoh teuh. Tapi na ureueng di sampéng rumoh tanyoe, keu likot rumoh tanyoe iduek lam lungkiek. Rumoh gob na listrik, lôn peungoh keudeh na lampu. Mai tanyoe cahya kan deuh dalam lé. Deuh, teuma ka ata droe teuh. Nyang meuduek-duek jantong teuh. Peungoh cahya rumoh gob. Maka hana tatujan pajan ipeulon. Ipuhu hana tatujan, ipeulon hana tatujan. Sehingga lé geutanyoe gabuek-gabuek sabe. Hana teunang. Nah, meuteuk teukeudi jak aneuk miet dayah bak kuburan, bak kuburan sidroe-droe ureueng. Nah, nyang nyan ka lheueh geuakui lé Rasulullah, ka lheueh neupeugah lé Nabi, fadilah aneuk miet beuet, keubaikan nyang na bak aneuk miet beuet, arti jih mantong jak beuet jih, nyan dilewati saboh makbarah 40 hari, 40 malam, Allah Taala meuringankan azeueb ureueng lam kubu. Sidroe nyang jak kan saboh rombongan ni. Nah, hai lôn teuh kupeugah inan bak lampôh jeram latah blang nyan, di lapangan ka main bola inan ju beudé. Nah, ngat seunang ureueng binéh nyan beu. Nah. Man jeuet main bola inan. Pakon jeuet mantong geuthap. Mau tipak batée-batée jeurat gob, bèk tipak. Kau nah. Artinya, itanyoe nyang na idéh, itanyoe butuh kebaikan nyang hana saban lé lagèe kebaikan gob. Ha, lagèe kebaikan ureueng nyang mantong udép. I Nabi neupeugah, taulang dari dikeue, ha, Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis nyang geuriwayat lé Abdullah bin Abbas, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ma min rajulin muslim yamutu fayaqumu ala janazatihi arba'una rajulan kulluhum la yusyrikuna billah syai'an illa syafa'ahumullahu ta'ala fih." Ha, nyang keu ureueng bilangan ureueng seumayang jeunazah beuna 40 droe. Neupeugah dalam saboh hadis nyang riwayat lé Abdullah bin Abbas, "Aku mendengar Rasulullah bersabda, tiada ada daripada orang laki-laki ataupun perempuan yang muslim, tiada seorang pun orang muslim yang meninggal dunia. Maka setelah dia meninggal, berdiri sembahyang atas jenazahnya itu sebanyak 40 orang laki-laki ataupun 40 orang yang muslim. Sekalian mereka itu tiada menyekutukan Allah." Ureueng jak seumayang jeunazah nyan nyang 40 droe nyan, meusidroe pih kon ureueng nyang peubuet syirik kepada Allah Taala. Ha, melainkan memberi syafaat akan mereka itu oleh Allah Taala. Jadi, nyan na 40 droe ureueng jak bak seumayang jeunazah, dan ureueng seumayang nyan kon ureueng nyang peubuet syirik kepada Allah, ureueng nyan geubri pahala, jeunazah juga mendapat keampunan dari Allah. Nyan nanti meuteuteukeudi desya-desya rayeuk. Mana desya raya-raya that ureueng nyan bagi watèe tameudoa, "Allahummaghfir lahum." Ya Allah, neupeuamphon desya ureueng maté nyoe. Ataupun, "Allahummaghfir lahu." Ya Allah, neupeuamphon desya manyét nyoe. Hana tapeugah ubit dan, meunyoe Allah Taala sayang geuh, watèe geungieng keu ureueng meudoa nyan sayang geuh, kadang sit desya-desya rayeuk geupeuamphon. Nyang keujeuet tanyoe beugöt zan teuh keu gob nyang ka meuninggai. Nah, bèk tajak kheun, na ureueng kong brôk akai lam donya nyoe, mulai teubiet mata uroe, gohlom teubiet mata uroe, geumulai mupat ka ilôp pulang geupiôh. Tadeungoe beurita teuka meuninggai, takheun nyan hana kutoh jitrok lam kubu. Tang uroe-uroe malam hu ata jih. Tapeugah lé geutanyoe, "Hanjeuet na." Maka kadang Allah Taala na duek lagèe na geukeubah aneuk geunoe lam donya. Kadang na saudara geunoe lam donya. Kadang igat nyan na geupeubeuet ureueng laén sidroe. Aneuk droe geuh mah hana ya beuet. Droe geuh hana geujak. Maka seumayang kadang na that. Tapi igat nyan na pernah geujak intat ureueng sidroe bak teumpat beuet. Geuilah daya, geumita péng cula calo, nyang peunteng jih nyan beuathèe beuet malém nyan manyak nyang geupeubeuet igat nyan. Dudoe ka meuninggai geuh. Ian miet nyan ka meundé mi kaya tu, kai tu meubeuet, kai peudong dayah-dayah, pulan pulin, ni tulông keubaikan dum ipeubuet. Nyang keusoe geujok pahala lé Allah. Awai geujok keu ureueng nyoe ngon keuma jih. Sabab jih ijak beuet ngon gara-gara ureueng nyoe. Imita péng jih ngon gara-gara ureueng nyoe. Nyoe lagèe nyang geutanyoe peubuet inoe. Ha, geutanyoe na breueh tabok reugam teupeu tamé teuh uroe Jumat. Tacok ipajoh lewat nyang ka hana taturi nyang teuh nyang malém nyang kawan nyan. Ha. Singoh 'oh watèe ka rayeuk jih, seumayang jamaah jih, teuiba ia beuet dalai, meudalai, ibeuet Quran di dalam seumeujid. Meuninggai tanyoe tawoe bak Allah. Seulama jih mantong jipeubuet ibadat, walaupun sigoe tok tajok, tapi na meudaleh hareuta tanyoe bak ibadat jih, nyan keu geutanyoe geubri pahala lé Allah. Ha, meunyo taibadat keudroe na ék mandum. Tapi nyang le bantuan trok pahala keu geutanyoe watèe ka maté teuh adalah ata dikirém lé ureueng laén. Maka bèk kriet-kriet teuh. Ha, bèk kriet-kriet peurasaan teuh. Ha, ka. Jadi cara sembahyang jenazah, yang pertama ilèe beuna taniet. Ha, nyoe kan nyang hana meu-eu bak geutanyoe tangieng ureueng inong sembahyang manyét. Ha? Daerah pat laén takalon na. Ha, dongieng di daerah, nyan daerah Meulaboh, ha. Ha, daerah Meulaboh, daerah Aceh Selatan. Ha, watèe na ureueng meuninggai lam gampông, ha, ureueng inong-inong geuteubiet tu. Ka geuteubiet ngon jilbab, ngon lukôm. Ha, lheueh sembahyang ureueng gampông, lheueh sembahyang ureueng agam, ha, geupeusoh teumpat inan bak ruang nyan, geuseumayang lé ureueng inong. Ha, inan bak geutanyoe hana. Paleng-paleng nyan na lam dayah. Ha, tapi nyan ata nyan nyoe teuh sabe keudroe-droe dilèe. Hai lôn lôn peuingat, lôn peugah. Ha, nyoe sabe keudroe-droe geutanyoe sabe-sabe jamaah teuh. Tho ngon nyang ka meuninggai taci amai seumayang manyét nyan baju saboh. Sabab ngon nyang meudoa leubeh khusyuk dibandingkan dengan dimeudoa lé ureueng laén. Karena itu ka sering tamudeb ngon geuhnyan, ka sering tameuduek-duek ngon geuhnyan. Nyang keu nyan keuneulheueh. Ha, nyang keu nyan keuneulheueh ilèe siat tanyoe peupisahan ngon geuhnyan dalam dunia. Hai teugeudi mita teupeu ureueng geuneuk jak ék keundaraan ataupun geuneuk jak jiôh, tanyoe na i gampông ka trép tameungon. Man ék saboh buku lah bukan tabi. Ha, nyoe pat na ie, na ie saboh glah. Neucok neuba, hai kadang idroe hana sapeue na geurah nidih bak jalan. Meunan cit lé ureueng nyang ka meuninggai. Tabeudôh tajak geutanyoe tajak meudoa. Hai na tajak dak Ahmadiyah. Nyoe sigohlom trok gobnyan keudeh lam kubu, meunyoe teukeudi jeuet geukheun geutanyoe, teutrok tanyoe keunan. Kan tajak tajak meurumpok ngon jeunazah nyan. Nyoe ilôn ka lôn jak putra na Nabi keu lôn beu. Cukup jiôh lôn jak, nyoe nyan hana lôn woe lé. Nabi hai bacut. Ha. Meunyoe deuh tadeungoe, roh tajiôh. Nabi cien droeneuh keudeh keu lôn sineuk. Keu pangkai lôn, lôn jak bak jalan, lôn akan lôn jak meuranto nyang han trok-trok lôn jak. Cukup jai peureulée pangkai bak jalan. Nyan sang encien nyang na bak jaroe teuh nyan, nyan deuh tangieng inan tajok. Tapi kan ka hana geupakée encien. Peue cit nyang geumaksud? Cok ata nyang na bak geutanyoe nyan, buatkan dia jadi amal, benda nyan jadikan sebagai amal, keu geutanyoe na keu ureuëng ngon-ngon nyan geuyue hadiah. Ya Allah, neupeutrok pahala, neubri ya Allah keu si hamba nyan. Geubri lé Allah. Ha, sabab Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ha. Oleh nyan lom, cara sembahyang jenazah lheueh taniet nyang keudua, yaitu tapeugah bak takbiratul ihram. Ha, saja lôn sembahyang jenazah di ateueh manyét nyoe peuet takeubi. Cara sembahyang jih yaitu peuet boh takeubi. Óh lheueh nyan, lheueh takbir, lheueh takbiratul ihram, lé geutanyoe geuyue beuet jaroe lom, Allahu Akbar. Ha, nyan lheueh takbiratul ihram, Allahu Akbar. Lheueh nyan peue tabaca, baca Fatihah. Ha, lheueh baca Fatihah geuyue beuet jaroe lom. Allahu Akbar. Ha. Jadi, lheueh beuet jaroe bak kali nyang keudua, yaitu baca Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Óh lheueh nyan takbir nyang keulhèe, Allahu Akbar. Nyan bak takbir nyang keulhèe nyan, yaitu lé geutanyoe geuyue baca doa. Meunyoe geupeugah inoe, nyang peurtama ilèe niet, nyang keudua, aturan sembahyang janazah, yaitu peuet boh takbir. Dalam tiep-tiep takbir nyan beutatem beuet jaroe. Nyang keulhèe, rukon sembahyang janazah adalah membaca Fatihah. Ha, dan sunat dibaca Fatihah itu kemudian daripada takbir yang pertama. Dan tiada sunat membaca doa iftitah, hana baca Allahu Akbar kabira. Tapi karena tanyoe geuyue baca, taneuk baca Fatihah, óh watèe taneuk baca Alhamdulillahirabbil alamin, baca ilèe bismillah, karena dalam mazhab Syafi'i bismillah salah saboh ayat daripada Fatihah. Sigohlom tabaca bismillah, geuyue baca yaitu a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ha, bèk tabaca rayeuk-rayeuk. Adak pih taseumayang manyét itu nyang malam. Teutap ata nyan geuyue sir. Nyang keupeuet geuyue dong. Ha, taseumayang janazah, meunyoe ék tadong, tadong. Kon geuyue peudong manyét. Bèk tu salah baca. Yang keempat, berdiri bagi orang-orang yang kuasa melakukan, nah, bèk tu bang geupeugah berdiri, cok manyét jak peudong, hana geuyue nyan. Nah, oleh nyan yang kelimang membaca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, lheueh baca Fatihah, baca Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahu Akbar. Baru tabaca doa. Allahummaghfir lahu. Ha, atau dikatanya, "Allahummarhamhu." Nyan ék nan ka jeuet. Sikrek lagèe doa. Ha, ban tabeuet jaroe lheueh tabaca Fatihah, lheueh tabaca seulaweuet, "Allahu Akbar, Allahummaghfir lahu." Allahu Akbar, Allahumma la tahrimna ajrahu. Assalamualaikum warahmatullah. Ka lheueh. Mana go Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nyan ka takai teuh. Ha, ka tatem meudoa panyang-panyang. Ha, ka tatem meudoa, ha, nyang jai. Tapi meudoa nyang le nyan bèk sampai membawai kepada berubah janazah. Nyang ka jeuet geuyue peutheun janazah bèk sampai berubah. Ha, tapi meunyoe teukeudi sampai mubah janazah hai bak jak preh, bak baca doa, ataupun bak tapreh ureueng jak seumayang nyan. Ha, lé janazah na janazah sabab nyang hana utoh. Pakon hana utoh janazah? Ureueng meuninggai ngon sabab tutong. Meunan ka luka-luki keu janazah nyan. Ha, lheueh tabalot ngon gaphan, meunyoe teukeudi trép i darat hana tatanom, that trép mubèe. Ha, karena badan gobnyan ka ipajoh lé apui. Ka keumong-keumong geuh. Nah, kadang-kadang musibah meuninggai gobnyan sabab jih gara-gara hanyot lam krueng, ataupun karena musibah rhot beunda nyang geuhon-geuhon. Rubah bau, adakala meucupet ngon barang kapua, adakala dipok lé moto, dipok lé kendaraan, sampai patah batée bicah badan. Nyan han geubi keubah trép-trép keucuali geuyue musyawarah ngon awak medis. Artinya ngon peureuté dokto, awaknyan inoe. Ha, dub na trép masa beurubah. Ha, pakon jak tanom bagah-bagah. Ha, padahai meusyara ai gohlom trok, aneuk gohlom iwoe. Maté iwoe jih udép lom. Ha. Jadi nyan bèk salah muphom deh. Jeuet tapeutheun meunyoe tanyoe keuluwarga seulama hana mumbawai seungsara bagi manyét. Tabaca doa Allahummaghfir lahu, ataupun takheun Allahummarhamhu, atau barang yang sebagainya, barangkaban jeuet, dan membanyakkan akan doa kemudian daripada takbir yang ketiga itu lebih baik. Göt. Yang ketiga itu yaitu dikatanya kemudian daripada doa itu, Allahummaghfir li hayyina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dzukurina wa unsana. Allahumma ahyaitahu minna fa ahyihi alal Islam, wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu alal iman. Nyan hana meucéh lam manyét. Hana meucéh bak meudoa keupada manyét. Adak tabaca doa lheueh seumayang, jeuet tasambong nyan. Bahkan meunyoe dalam buleuen Ramadhan, lheueh geubaca doa peunutôp, doa peunutôp daripada doa kamilin, doa nyang geubaca kan? Allahummaghfir li hayyina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dzukurina wa unsana. Allahumma man ahyaitahu minna fa ahyihi alal Islam, wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu alal iman. Ya Allah, neupeuamphon dosa bagi ureuëng-ureuëng nyang udeb daripada kamoe. Nyan pajan tabaca doa nyan, lheueh baca doa Allahummaghfir lahu warham. Ha. Nyan kan galom trok bak doa Allahumma la tahrimna ajrahu, mantong bak takbir nyang keulhèe. Allahummaghfir li hayyina, ya Allah, neupeuamphon dosa bagi ureuëng muslimin nyang mantong udeb daripada kamoe. Wa mayyitina, neupeuamphon dosa manyét-manyét kamoe. Wa syahidina, neupeuamphon ubé na keusalahan ureuëng-ureuëng nyang syahid daripada kamoe, até kamoe ureuëng, wa syahidina, ureuëng nyang na sajan kamoe. Wa ghaibina, ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng-ureuëng nyang jiôh daripada. Ha, nyan syahidina wa syahidina adalah ureuëng nyang na sajan geutanyoe. Syuhud artinya ureuëng deuh daeu, keuluwarga, hadir geutanyoe. Ha? Wa ghaibina, ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng-ureuëng nyang jiôh daripada kamoe, wa saghirina, dan ureuëng-ureuëng nyang ubit daripada kamoe, wa kabirina, dan ureuëng-ureuëng tuha, ureuëng tuha kamoe, aneuk miet, ureuëng syik, wa dzukurina, ureuëng agam, artinya ureuëng agam Islam, wa unsana, dan ureuëng inong daripada kamoe, neupeuamphon dosa mandum, ya Allah. Bèk neukeubah-keubah desya nyan. Allahumma man ahyaitahu minna fa ahyihi alal Islam. Ya Allah, meunyoe teukeudi ka neupeuudeb salah sidroe hamba daripada kamoe. Ha, nyang göt that doa nyan. Ha, beutatem macam nyan, tapai-pai, jeuet tapai, tatuléh, "Ya Allah, teukeudi ka neupeuudeb hamba Droen daripada kamoe, maka neupeuudeb hamba nyan di ateueh," ha. Ya Allah, beurangkasoe mantong ureuëng-ureuëng nyang udeb daripada kamoe, teukeudi neupeuudeb ureuëng nyang na dalam donya nyoe, ya Allah, neupeuudeb jih di ateueh Islam. Mai jih ka kafé bagi tameudoa beu Islam. Ha, teuma kafé nyan hana keumeunangan. Ha. Oleh nyan, Allahumma, ha, wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu alal iman. Ya Allah, beurangkasoe mantong ureuëng nyang na lam donya nyoe nyang ka maté, teukeudi neuneuk peumaté lé Droe, neuneuk peuwafeuet, ya Allah, salah satu daripada kamoe, maka neupeumaté kamoe di ateueh iman. Meunyoe neupeuudeb, peuudeb dalam Islam, meunyoe neucok pulang, ya Allah Taala, bèk bak gadôh iman. Nyan, barang siapa Engkau matikan daripada kami, matikan kami dalam iman, ya Allah. Ha, beurangkasoe mantong nyang Engkau hidupkan daripada kami, maka hidupkan kami ini di atas agama, bèk peugah droe udeb dalam Islam, Islam hana berjalan dalam kehidupan, nyan desya raya. Ha, bala geubri lé Allah. Meunyoe han tatem peuudeb Islam, han udeb sapeue. Meunyoe tanyoe han tatem peuudeb Islam, kiban lé cara peuudeb Islam? Cara peuudeb Islam ngon peuudeb ileumèe agama. Meunyoe hana udeb ileumèe agama, hana udeb Islam nyoe. Nyoe, tanyoe ka tuha-tuha, ka raya-raya, teuh seumayang bèk tinggai-tinggai. Bèk neupeulewat-lewat, bèk neupeuteulat-teulat. Umu bèk usapo treuk. Tapeuleueh seumayang sunat. Malam-malam até sehat, tabeudôh, taseumayang tasbeh, taseumayang tahajud. Tapujoe droe bak Allah. Nyoe ka trok watèe deuk. Ha, nyoe ka trok watée, ka trok masa lé geutanyoe ka hi ureuëng nyang meukarat deungon bahan makanan pokok untuk taibadah. Ha, bak gob ngon ka deuk itu. Na nanggroe nyang ka deuk, sabab han jeuet teubiet-teubiet. Na ureuëng nyang hana ipeureumeun sapeue lé, ka keu hom ju, ka ipujuk, ka ipeusahom-peusahom ju. Alah ka maté ka keu, peue taduek teuma i rumoh hana teupeue pajoh. Ha, ka irumpok lé peunyakét, ka keu irumpok. Ha, sabab hana teupat lé. Nyang jeulaih geutanyoe uroe nyoe geubri cobaan lé Allah Taala, geugunci keuseunangan, peurasaan bahagia nyoe hana lé. Ha? Ha, jadi tadeungoe ka itôb sagoe nyoe, ka itôb sagoe jih, jeuet jak keunoe, jeuet jak keudeh. Hai nyoe teuseupit langkah kan seumpit raseuki ka. Berarti meunyoe ka seumpit raseuki tinggai preh deuk. Ha, nyoe uroe nyoe tanyoe ka na beurita, meunyoe teukeudi han jeuet nyan, jak bèk na jak ahèt mantong bak na woe lôn kupeugah kadang na nyang hana teupeue ka. Ha, bèk tayang meudawa han lheueh geutanyoe. Ha. Jak Banda Aceh ipeugah meunyoe hana surat antigen, artinya hana swab, ataupun hana surat sertifikat ka lheueh divaksin. Ha, nyan han jeuet lewat. Ha, teuma ilôn keuneuk jak keudeh u Banda, keuneuk ngieng aneuk miet, ataupun keuneuk jak rumoh sakét. Neupajoh uroe poh atô ilèe. Ha, kadang keuneuk bri ubat lé Allah Taala puléh ngon ata nyan. Nyoe uroe nyoe hana tajak Banda Aceh, kadang lusa hana tajak lé u Pantra. Hai, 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 hai. Neuk, neuk. Hai. Hai. Keunoe kangieng lé hai. Hanjeuet kacau-kacau. Meunyoe kacau biar pasoe lam umpung sipin teupeuleueh lom. Ipat sipin hai ka eu sipin lé. Na sipin ni bak buluh jih lé. Jak eu lé. Han ka eu. Ha. Ha, jadi kadang ukeue taneuk jak u Pantra ataupun taneuk jak u Palembang, batang nyang teutuon alat. Ha, taneuk kirém barang kapeue, tarok tajok lam tima. Ha, jok tima tiek taloe keudeh hu aju. Man ék mungken meunan hai bak gob ladôm ka na nyang ka lagèe nyan. Nyan neukheun hana kuyak patéh, man bak thon peugah. Bak lôn. Nak peugah meunan, droe kubiya barang kapeue peugah hana kuyak patéh. Bèk bak lôn na keu ata nyan. Nyang taneuk peugah tanyoe uroe nyoe ka geupeuseumpit langkah lé Allah. Rahmat bebas beurokon. Nyoe ka leubeh bak darurat militer kah? Lagèe leubeh bak konflik. Hanjeuet tajak taho. Nyang ka lheueh geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, teuma tanyoe hana peureumeun. Ha, "Innallaha la yughayyiru ma biqaum." Ha, ma biqaumin. Allah Taala hana geujak ubah nyang ka geujok bak geutanyoe. Tanyoe kôb treb ka geupeuseunang lé Allah. Geupeubeubaih nanggroe, hana lé huru-hara, hana lé prang, hana lé pulan, hana lé pulet. Tapi ureuëng nyang tinggai dalam dunia kon diibadat, bahkan diberbangga-bangga dengan buet nyang jahat, buet nyang brok nyang hana geugalak lé Allah. Nyan berarti geupeugah lé Allah Taala ka lakée keudroe. Nyoe uroe nyoe ka na ureuëng lom nyang jak meudoa, kan hanjeuet memang geuyue meudoa. Dan Allah Taala geutimplak. Ha, peue neupeugah lé Allah Taala, "Wa idza massahum durru da'ana li jambihi au qa'idan au qa'iman falamma kasyafna anhu durruh massa marra ka'an lam yad'una ala durri massa." I manusia nyan na gura geupeugah lé Allah. Watée kubi bala meudoa bak lôn ala jambihi, teungoh-teungoh iduek, teungoh-teungoh idong, lang-lang teungeut. Icruh imeudoa. Nyan pajan meudoa sira cruh, watée musoh aneuk budé baroesa. Keurutang keurutung ka payah cruh. Ya Allah, tangku neupeubiyôh keudeh, ya Allah, keunong bak umpuyueng teuh. Ha, ipe aneuk budé ban saboh nyan. Dudoe watée geumpa ka duek ateueh tanoh. Ya Allah han lé, ya Allah pulan, ya Allah pulen. Nyan geupeugah lé Allah. Da'ana li jambihi. Icrup ateueh tanoh imeudoa bak lôn. Falamma kasyafna anhu durrah. Watée ka kupinah bala, ka kucabot, kuteurimong doa, maru geupeugah lé Allah. Ngon rueng ideungoe haba lôn. Arti maru nyan, mereka berlalu begitu saja, seolah-olah tidak pernah berdoa padaku di saat aku berikan cobaan kepada mereka. Nyoe keu nyoe geutanyoe. Watée hana geubi bala lé Allah Taala, hana baca-baca Qul ja. Watée hana geubi bala lé Allah Taala, hana baca-baca Laqad jaakum. Nyak, hai. Hai nyang rayeuk. Hai, jok. Ha, gée aneuk miet pih kah ubé raya ka jilbab. Ha, jak cok laén di lat. Hai, jak cok laén di bak kantin leh. Ha, teupeu ya, jak cok di bak kantin leh, jak bi-abi leh. Nai meukat nan leh. Teuhah pintoe peugah, tai lôn teuh éh sineuk bicok lé biah. Jadi, ha, watée lé geutanyoe ka geujok bala lagée nyoe lé Allah Taala, ka meudoa lom. Neupeugah lé Allah, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin." Lôn hana kupinah ata kubi keu kah, hai manusia. Ka geupeuseunang tanyoe lé Allah Taala, geupeubahagia tanyoe lé Allah, hai jeuet tajak ban saboh nyan tamita raseuki rata sagoe. Ha, ka mudah lah beurota-beurota sigohlom-sigohlom nyoe. Ék geupinah pulang lé Allah, ék geucabot tiba-tiba dalam seungsara, nanggroe teungoh aman, ék geupeubala lé Allah. Han beurang-beurang kahô. Hatta yughayyiru, keucuali kah hai manusia ka ubah nikmat lôn ka peubuet keupada nyang kulaknat lôn. Baroe jih até nanggroe-nanggroe prang, alasan ureuëng han jeuet geujak beuet kareuna yo geuh kôh na kontak seunjata. Nyoe hana lé musoh udeb peugah na geujak beuet. Han paih tajak beuet nyoe hana ilét lé aneuk udeb. Ka laén lom haba. Jadi mandum serba salah. Nyoe geutanyoe meunan cit. Kareuna ka susah ladôm ureuëng lawét nyoe hana geuteuho jak lé. Nak meudeh ka geujak u meuseujid. Nyoe han geutem jak u likot moh ka teun teumeuruwa keudroe geuh. Nak meudeh teuka susah hana meuho jak, kan geujak u meuseujid geujak beuet Quran, Quran ataupun han jeuet geubeuet Quran gak éh-éh keudroe geuh nyang itikaf. Han. Hai pakon hana jak-jak u meuseujid, pane susah kuta lé nyoe, man ho na jak, ka kuat teumeuruwa likot moh. Jadi teuga teumeuruwa nyan lé gadôh susah. Nyan ban ka keujadian manusia nyang udeb bak akhé, teuka keuneuk kiamat deuk-deuk droe lé nyoe. Teuka keuneuk kiamat geupeugah deuk-deuk droe. Jadi ngaseb alasan Allah Taala watée geukirém dajeue singoh. Watée geukirém dajeue singoh kaseb jahat ureuëng. Dah hana le seulamat ureuëng. Ureuëng Islam nyang that-that lam donya nyoe, nyang seulamat geupeugah lam kitab 12 ribée droe. Nyang ka jeuet geuh meuninggai lam nyan. Bék tangieng, bék tapeugah, "Droe ku nampai beutrok dajeue keuneuk kibahi kudong di cot batée geulumpu, ku ék teucot jih." Ha. Oh, nyan kuplueng jih beujiôh. Ha, han lé keu geutanyoe. Dubnoe ramé ureuëng lam donya lagée takalon lé geutanyoe uroe nyoe, rata sagoe ureuëng Islam, KTP Islam ban saboh nyan, tapi geupeugah lé ulama, neupeugah lé ulama geudeungoe atau geupeugah lé Rasulullah dalam hadis-hadis, dari ban saboh donya ureuëng nyang na dalam donya nyoe, ubena ureuëng nyang na lam donya nyoe nyang Islam, nyang seulamat iman, nyang hana teupeungaruh ngon dajeue, 12 ribée droe. Kan hana saboh keucamatan Jeunieb kan? Jeunieb, ureuëng Jeunieb padum droe? 18 ribée droe nyang wajéb meumiléh. Hana saboh keucamatan Jeunieb ureuëng meuiman. Nyang laén teutap dajeue tu. Man hawa teuku di umu panyang lah. Hana hawa, tapi tameudoa meunyoe geupeumaté lé Allah Taala beuampôn dosa. Nyoe keuh nyoe geuyue meudoa, "Ya Allah, meunyoe neupeuudeb kamoe, neupeuudeb ateueh Islam." Artinya, bék roh lôn, ya Allah Taala, ureuëng reuloh agama Droeneuh. Teukeudi neupeumaté kamoe, ya Allah, kamoe ka trok ajai ka neupeumaté, neupeumaté kamoe, ya Allah Taala, di ateueh keuadaan ureuëng beriman. Ya, meunan. Susah that, ha? Adak susah kiban tapeugah mah. Ka keuh lagée haba nyan jih. Óh lheueh nyan tapeugah dalam doa, dalam doa manyét. Tasambong lom. Kemudian maka baca pula, "Allahumma hadza abduka wa ibni abdi abdika kharaja min ruhid dunya wa sa'ataha wa mahbubihi wa ahbabihi fa fiha ila zulumatil qabri wa ma huwa laqihi kana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak. Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi minna. Allahumma innahu nuzila bika Nazala bika wa anta khairun munzilihi bihi wa asbaha faqira ila rahmatika wa anta ghani an azabihi. Wa qad ji'naka raghibina ilaika syafi'an lahu. Allahumma in kana muhsinan fadhif fi ihsanihi, wa in kana musi'an fatajawwaz anhu, wa laqihi bi rahmatika ridhaka, wa qihi fitnatal qabri wa adzabihi, wafsah lahu fi qabrihi, wa jaffil ardi an jambihi. Wa laqihi bi rahmatikal amna min adzabika hatta tab'atsahu amina ila jannatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyan nan doa nyan ka geukira leungkap. Jadi tanyoe tameungadulah bak Allah. Nyang keuneuk peugah, tameungadu bak Allah, takheun bak Allah. Allahumma inni hadza. Ya Allah, ya Tuhan lôn, nyoe ya Allah nyang kamoe tanom nyoe hamba Droeneuh. Nyoe nyang kamoe seumbahyang nyoe, ya Allah, nyoe hamba Droeneuh. Dan aneuk daripada dua hamba Droeneuh, aneuk ma yah hai. Ya Allah, nyoe aneuk hamba Droeneuh. Nyoe mulai uroe nyoe jih ka iteubiet daripada keuseunangan dunia dan ka iteubiet daripada keuluasan dunia. Dan nyang dikasihinya, ubena ureuëng nyang dikasih, nyang disayang lé jih ka abéh, ya Allah. Dan kekasih-kekasihnya, nyoe mulai uroe nyoe jih, ya Allah, ka ikeubah mandum. Ureuëng digaséh jih, ureuëng nyang gaséh jih lam donya nyoe hana lé, ya Allah. Hôi teubiet ila dzulmatil qabri. Nyoe, ya Allah, mulai uroe nyoe, mulai malam nyoe jih ka itamong lam seupôt kuburan, ka lheueh lam tanoh. Dan barang yang ia mendapatkan dengan dia padahal adalah ia naik saksi. Ya Allah, jih nyoe dalam donya nyoe nyang kamoe ngieng jeuet. Nyoe kamoe nyoe, ya Allah Taala, jeuet keu saksi. Jih hana lé ngon, ya Allah, hana lé ureuëng nyang disayang lé jih dan hana lé ureuëng nyang sayang keu jih sajan jih. Ureuëng sayang na lam donya, tapi hana sapat lé ngon dalam donya. Ila dzulmatil qabri. Wa ma huwa, dan tidak ada dianya, ya Allah, yang dia jumpa. Artinya, udeb jih siuroe-uroe nyang kamoe ngieng, ya Allah, nyang kamoe kalon. Jih nyoe salah sidroe daripada hamba Droeneuh nyang óh watée kamoe ngieng nyang kamoe teupeue jih ureuëng nyang ék saksi. Padahal ia naik saksi. Tiada Tuhan selain Engkau, ya Allah. Dia tidak pernah mensyarikatkan Engkau. Dan dia naik saksi, dia mengakui yang bahwa Muhammad itu adalah hamba-Mu dan rasul-Mu. Dan adalah Engkau terlebih mengetahui dengan keadaan si mayit nyoe, ya Allah, dengan si hamba ini. Ha, nyang keujeuet, ladôm hana geubaca doa trok keunan, karena pidato ikeue jeunazah nyang geupeusaksi lé ureuëng nyang baca khutubah di hadapan jeunazah. Geutanyong, "Nyoe nyang meuninggai nyoe kon nyoe ureuëng Islam?" Ha, geukheun. "Kon nyoe ureuëng meuiman?" Nyoe taseuôt lé geutanyoe. Man meunyoe ureuëng meuiman, kon nyoe ureuëng asoe syeuruga? Nyoe, nyan ék saksi. Artinya, tameudoa bak Allah dengan saksi nyang na bak geutanyoe, nyang lillahi ta'ala, nyan na mayang-mayang, ya. Ha, jadi, meunyoe teukeudi geutanyoe nyoe bina keusalahan jeunazah nyoe ka na kuma, nyan payah jaweueb ka dari até cut. Ha, sabab meunyoe teukeudi hana tapeumaáh, han sah. Han thikheun bak babah, ya. Dan na geukheun lé ureuëng, "Ma, ka geuleuh geulakée meuáh lé Teungku Imum." Man na geupeumaáh lé ureuëng gampông. Hai ka geukheun. Kadang ka geuwok, kadang ka nyang geupeugah ka lheueh geubloe breueh. Ha, nyoe ubena keusalahan manyét nyoe kon ka na peumaáh. Ka geuseuôt lé ureuëng gampông, hai tanyoe seuôt. Keucuali ata jih. Mah na geusambong. Latih. Ata brat-brat that. Jadi, tanyoe nyang lakée-lakée meuáh nyan kan até maté. Ata maté, até maté nyan tayue kilah gob. Ata tayue bak gob. Droe teubek brok akai nyang keuneuk peugah. Meunyoe memang tanyoe salah, jak pribadi ya lakée meuáh. Leubeh-leubeh nyang masalah tanyoe kan ngon gurée aneuk teuh. Bubra bahaya. Ngon gurée agama, ngon ureuëng peuturi ibadat teuh, ureuëng peuturi kiblat teuh, ureuëng peuturi hakikat udeb teuh. Ka beungéh di tanyoe. Ha, keu ureuëng nyang peurunoe nyan. Ha, hai nyoe teukupeugah nyoe kan. Ha, kan kupeugah ureuëng droe na beungéh na keu lôn, nyang ngon lôn nyoe keu nyang beungéh na keu lôn, ka baroe ka kupeumaaf. Uroe nyoe barô beungéh na, ka baroe ka kupeumaaf. Hana urusan. Ha? Ha, tapi, meunyoe teukeudi tanyoe na salah, karena tadeungoe cerita-cerita nyang geupeugah-peugah lam neubeuet geutanyoe dan na meutuléh lam kitab sejarah jameun nyang neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Na aneuk murit sidroe geutueng lé Abdul Qadir Jailani, aneuk gasien. Até geujak jok lé yah hai keunan bak Syekh Abdul Qadir Jailani, sidroe itoe geuba. Meupakaian that. Geutueng lé Syekh Abdul Qadir Jailani, geutueng biet-biet lagée aneuk droe geuh. Bu droe geuh pajoh geubi keu jih. Tapi na ureuëng nyang beungéh keu Syekh Abdul Qadir Jailani, ijak mé fitnah. Ilôn mé jeungeuk ralong kiek bintéh. Kiban geupeulaku jih keu Syekh Abdul Qadir Jailani. Nyang imé fitnah i gampông, ijak peugah. Imeuteuleuah iwoe lam gampông ijak peugah. Kajak cok keudeh aneuk keuh bék lé bak Abdul Qadir Jailani. Peugah, na ka teupeu ipi keu aneuk kah? Tuleueng manoe, ipeugét aneuk kah lagée tikôh, lagée mie. Kah ka pike ka gét that, hana, nyan bu tumpien jih. Jadi, ha. Oh, bék klik, bék klik, bék klik. Ha, salah droe ka bunoe ka tapeugah hana tabi. Ha, boh seungab ju, seungab ju, seungab ju. Ha, seungab ju. Ka lheueh tadeungoe nyoe hi klik nyan. Jadi, 'oh watée nyan, geupatéh piléh jih. Nah, geubeudôh. Ha, geubeudôh geujak bak Syekh Abdul Qadir Jailani, geuyang pèt-pèt. Aneuk lôn kucok pulang. Droeneuh kon jeuet keu gurée nyang sayang keu aneuk murit. Sampoe até neubi keu aneuk lôn tuleueng manok droeneuh pajoh. Syekh Abdul Qadir Jailani tahe geuh kon sabab hana geupeubuet. Hana meugeuteupeue pih. Nyoe saboh treuk, ha, cok nyoe ilée. Ha, ho ni. Ha, ci uroe kan. Ha. Jadi, 'oh watée nyan geukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Hai putra, ka neupeugah. Bék neujak peugah-peugah nyang hana galak lôn deungoe. Biet-biet droeneuh neubi keu aneuk lôn, biet ka teukuyak cok hana neubi, rupanya neupeugét aneuk lôn keu lamiet droeneuh. Nyoe uroe nyoe aneuk lôn kupuwoe." Hai meukanan puwoe ka keuh geuba lé syedara geutanyoe. Aneuk manyak nyan ideh woe man yah geupaksa. Untuk lagée nyoe bak geutanyoe ideh bak ujong jih geucok ka trok keunoe pintoe rot geutanyoe lé yah hai. Ikah nyak seulama ka beuet inoe putra na jeuet keuh. Le ka jeuet lôn yah. Peue? Quran ka lheueh lôn hafai. Huköm-huköm agama ka jeuet lôn bacut-bacut. Jadi geuteumanyong teuk lé yah hai. Ijaweueb han geuteungoh deungoe lé yah hai, meuteulah geuteuk. Geucok aneuk manyak nyan geuintat bak saret. Hana geupeuteubiet lam luwa rumoh. Hai Syekh, lôn lakée meu'ah, sinyak lôn nyoe ka lôn pulang lam bak droeneuh lôn peubuet lom. Lakée meu'ah, hanjeuet lôn teurimong lé. Kon beungéh Syekh Abdul Qadir Jailani, teutab pakon meunungkoh neutueng lé lôn lakée meu'ah, lôn memang ka salah. Lôn kutueng aneuk droeneuh, tapi Allah Taala han geubri teurimong lé. Karena droeneuh brôk até, brôk akai, jeuhet. Teukeudi lôn peubuet inoe sajan lôn, lôn tueng, lôn peubuet jih ubé jeuet lôn, tapi jih han jeuet ilée. Andai kata jih na lôn bi iéleumé keu jih, jeuet jih, tapi ata nyan hana beureukat lé. Dudoe payah tobat mandum. Aneuk hana woe, yah jak beuet. Meusigoe beuet. Kon aneuk miet nyan salah, yah salah. Nyang keujeuet ladôm aneuk miet i dayah, kon hana jeuet i jih. Jeuet ilée tuwoe ilée, kadang sit ma ya kai meukurok paréh. Kadang sit yah. Iji jeumot ya beuet. Imulang na, ibeuet na, itu'oh, dumpeue jeuet jih. Tapi hana teutuwoe lé. Kadang yah jih hana seunang keu gurée jih. Ma ngon yah brôk até keu gurée nyan. Nyan musibah kon ma aneuk. Jadi, nyan meuleuheun-meuleuheun teuh. Pike beusép-sép. Nah, meunyo ka tajok aneuk teuh bak teumpat gob yue jak beuet, nyan harôh siap. Ha, sabab nyan hana jeuet jih meukarat geutanyoe ka. Susah geutanyoe donya akhirat. Nah, dan geupeugah lé ulama-ulama, andai kata na aneuk miet durhaka deungon gurée, nyan hana soe peuglah durhaka jih. Barangkaho jeuet tamé, u langét jeuet tajok beuet. Hana meu'ah. Keucuali barô meu'ah, barô ék peuglah durhaka jih, yaitu gurée teumpat ibeuet jih. Kan deundam gurée, ladôm gurée hana geupeugah-peugah gobnyan. Geuiem droe. Até keu ka teupée. Sabab manusia na peurasaan. Ladôm ureuëng geukheun, "Peue si teungku brok até?" Mai gobnyan göt that. Nyan dub göt até teungku nyan, ék geupeusakét até ngon brok até gobnyan. Ha, nyan teungku nyan ka seb geusaba. Ha, nyan ata nyan, nyan hana beurang-beurang kau. Bahaya. Musibah aneuk, hana seulamat iman teuntèe. Nah, makanya geutanyoe watèe ka keuneuk meuninggai geutanyoe, nyang taharab lé geutanyoe watèe meuninggai, beurôh ureuëng ék saksi, hana Tuhan keucuali Allah, Nabi Muhammad adalah Rasul Allah. Oleh tapeugah lom, hai Tuhanku, bahwasanya adalah yang, adalah si mayit ini, yaitu turun ia berhenti dengan dikau. Ya Allah, mulai uroe nyoe, nyoe mayit nyoe, ya Allah Taala, ka kamoe pulang bak Droeneuh. Artinya, nyoe pat nyang neukeubah lé Droeneuh ka keuh neukeubah, ya Allah, nyang ka teulah kamoe jak intat jih keunoe. Meunan. Geutanyoe tacok janazah nyang ka meuninggai, tajak peuduek dalam, taculok dalam liang lah. Oleh nyan kan ka tatôb. Lheueh tatôb hôi jak mayit nyoe, hôi geumé lé Allah. Meunyo lam syeuruga ka geupinah lam syeuruga, meunyo lam neuraka ka geutiek aju keudeh. Nah, makanya tapeugah, tamohon doa bak Allah. Kamoe, ya Allah, meujak intat sagai. Hai lagèe tanyoe jak intat dara barô, intat linto sit. Taintat tanyoe kon ék pintoe rumoh. Lheueh tajok bak lakoe ataupun icok lakoe lé peurumoh, payah ipeuéh-ipeuéh. Peue keu ipeuéh ateueh ranjang, ipasoe lam lamari. Nah, iculok u yup ranjang ataupun icok peurumoh ipeugöt keu sangkot. Nah, teumpat that bajèe ataupun ija krông lakoe. Maka hana teudeungoe lé deh. Tajak jok bak jih, hôi mi pulang hak jih. Sabab memang milék jih. Ha, jadi tanyoe watèe tapujoe bak Allah Taala, nyoe ya Allah Taala ka lôn jok. Ha, nyoe ka lôn peutreun jih, lôn keubah bak Droeneuh, lôn peuteubiet lam donya, lôn jak jok bak Droeneuh. Dan adalah Engkau, ya Allah, Tuhan yang terlebih baik daripada segala tempat yang pernah dia diamkan. Hanya tempat nyang Droeneuh bi, ya Allah Taala, nyang göt deungon janazah nyoe. Dan adalah jadi ia berkehendak kepada rahmat-Mu, ya Allah. Nyoe mayit nyoe, ya Allah, nyang ilakèe bak Droeneuh sibeuneusayangi. Ha, dan Engkau jua, ya Allah, yang terlebih kasih daripada kami. Ha, hana nyang laén, ya Allah Taala, yang mampu memberikan kebahagiaan kepada janazah nyoe. Sesungguhnya telah datang kami ini kepada Dikau. Padahal kami ini berharap kepada-Mu, ya Allah. Syafaatnya, syafaat-Mu, ya Allah, baginya. Neutulông, ya Allah Taala, hai hamba nyoe. Hai Tuhan lôn, teukeudi na mayit nyoe ureuëng nyang peubuet jroh, neutamah-tamah keubaikan jih, ya Allah. Teukeudi mayit nyoe ureuëng nyang peubuet brok, dia itu pernah bersalah, berbuat jahat selama hidupnya di dunia, ya Allah. Faghfir lahu, ya Allah. Ha, neupeumeu'ah jih, ya Allah, neupeuamphon dosa si janazah nyoe. Ha, dan neupeujiôh janazah nyoe daripada segala bentuk azab, baik ubeut ataupun rayeuk. Neupeuluwah kuburan jih, ya Allah. Neupeuluwah dalam rahmat Droeneuh. Ha, dan berikan keamanan yang sempurna kepadanya, ya Allah, karena tiada yang lebih kasih daripada, yang tiada yang terlebih kasih kepada ini hamba kecuali hanya Engkaulah Tuhan yang Maha Kuasa. Ha. Nyan kan lagèe geutanyoe peugah-peugah bak ureuëng nyang mantong udép kah? Hai até sakét aneuk teuh. Tamé keunoe kon, tamé keudeh kon, tamé rumoh sakét nyoe hana puléh, tamé rumoh sakét jih hana puléh, kon leubueng ka tapeugah haba sidroe teuh. Ya Allah, bak Droeneuh keu ubat, ya Allah. Hana lôn tuho mé lé, ya Allah. Puléh ngon han puléh, na ubat ngon hana, pulang bak Droeneuh, ya Allah. Hanya Droeneuh nyang mampu tulông ti hamba nyoe. Kamoe manusia hana lé mampu, ya Allah. Nyang donya kon ka tapeugah lagèe nyan. Dan ata nyan geuyue peugah keulayi, yaitu óh watèe na ureuëng meuninggai di antara geutanyoe, watèe tajak intat geuhnyan, tajak puwoe bak Allah. Artinya ka tajak jok jih, ha, bak Rahmat Allah tajak keubah gobnyan dalam alam barzakh, yang di situ hanya Allah Taala yang lebih tahu mana yang lebih baik kepada si hamba. Inilah doa mayit yang laki-laki, lagi mayit laki-laki yang sudah dewasa. Ha, meunyo keu ureueng inong kan Allahummaghfir lahu takheun. Meunyo keu ureueng inong Allahummaghfir lah, nyan hu-hu nyan tatuka keu ha mandum. Adapun jika ada mayit perempuan, maka gantikan katamu abdika, ibni abdika. Nah, dan dengan katamu ummatika wa bintu abdaika, nyata bak phon. Nah, abdika, nah, ibni abdika, nah, oleh nyan ammatika wa binti abdaika. Nah, nyan meunyo teukeudi mayit nyan mayit perempuan. Oleh nyan, Allahummaghfir li hayyina wa mayyitina. Ha, meunyo teukeudi mayit nyoe, ha, dan jika ada mayit itu kanak-kanak yang kecil, maka baca olehmu kemudian daripada katamu, Allahummaghfir li hayyina wa mayyitina. Kana doa bunoe likeu. Ha, Allahummaghfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina. Nyan doa likeu bunoe. Syahidina wa ghaibina, sampai deungon habéh. Meunyoe teukeudi ka lheueh tabaca doa nyan mandum ka leungkap ka tamat, meunyoe nyang taseumayang janazah tanyoe ka aneuk miet, maka geuyue tamah doa nyang laén. Ha, doa seumayang, doa khusus keu aneuk miet. Ha, peue takheun, "Allahummaj'alhu furutan li abawaihi, wa salafan wa dukharan, wa dakhran, wa udmatan, wa i'tibaran, wa syafi'an, wa syaqqil bihi mawazinahi, wa afrigh sabra ala qalbihima, wa la taftinhuma ba'dahu, wa la tahrimhuma ajrahu." Nyan doa nyan geuyue tamah meunyoe teukeudi nyang taseumayang janazah aneuk miet. Peue arti teuma Allahummaj'alhu furutan li abawaihi? Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan olehmu akan kanak-kanak yang meninggal ini itu mendahului ia akan ibu bapaknya. Bersediakan maslahah di dalam akhirat yang mendahului ia diam di dalam akhirat. Dan pertaruhan ini, pertaruhan ia di dalam negeri akhirat. Dan jadikan olehmu kanak-kanak yang meninggal ini, ya Allah, penjagaan bagi ibu bapanya, dan jadi iktibar ia, dan jadi ia memberi syafaat bagi kedua orang tua ibu bapaknya, dan beratkan olehmu, ya Allah, dengan sebab anak ini akan timbangan kebajikan, neraca akan timbangan kedua ibu bapaknya. Dan tuangi olehmu, ya Allah, akan kesabaran di dalam hati dua bundanya. Dan jangan Engkau beri fitnah, ya Allah, akan kedua bapak ini dan kedua ibu bapaknya, dan jangan Engkau tegahkan akan keduanya itu pahala melalui anaknya. Ya Allah, bék neupeujadikan, ya Allah. Wala taftinhuma ba'dahu. Bék jeuet keu fitnah. Ngon sabab meuninggai aneuk manyak nyoe, ya Allah, bék jeuet keu fitnah bagi kedua orang tu. Teuh fitnah kedua orang tua, gara-gara maté aneuk nyang mantong manyak dawa ma ngon, nyan fitnah geukheun. Gara-gara meuninggai aneuk miet cre ma ngon yah. Gara-gara meuninggai aneuk nyang manyak, lé ma ngon yah saléng meupeusalah, bahkan nyang leubeh parah, gadôh akai bandua. Nah, jadi bak sayang that, nyan fitnah geukheun. Uroe phon uroe keudua han, ka pingsan, ka teugleng, ka teudong, ka peugah haba sikét-sikét sapeue meuratuh. Ha, nyang geukheun deungon naihah, yak klik meuranggong-ranggong. Hana lé aneuk lôn, ya Allah. Ka geucok bajèe lima ngon yah gak tingkue-tingkue. Ka geujak ayôn bantai guléng. Nyan fitnah. Mana meunan dum. Ha, na ureuëng nyang ti payah geubeurangkat, payah geujak meulimpah jiôh han trok-trok bak geujak geupeugah. Dum ureuëng nyang jak bak jalan na geutingkue ayôn, geutingkue, bukon geutingkue bantai. Geutingkue kayèe, geutingkue aneuk patong. Ha, nyan ti geuduek nyan na, geucok aneuk patong nyang geupeukhem-peukhem. Kan meujeuen kan nyan? Fitnah. Karena tidak pernah mengakui dengan hati yang paling dalam. Artinya hana kuat gobnyan bak geulawan bisikan nafsu. Kan leumbut gadôh kai. Nah, makanya geutanyoe payah tameulindong bak Allah dan payah meulakèe lé ureuëng laén. Nah, ramé ureuëng nyang meunan keujadian. Nah, ilôn hana kupeugah gob droe. Nah, droe lôn. Nah, teuma ngon doa-doa ureuëng droe ramé-ramé, ngon doa-doa aneuk miet nyan. Mantong jalan jeuet taduek-duek, jeuet taduek mantong lagèe meunan. Teuma nyang na peurasaan nyan ka han jeuet tapeugadôh deh. Ha, meunan ti mudah jeuet tapeugadôh. Teuma hana peugah-peugah sagai, maséng-maséng hana peugah. Ha, karena geutanyoe na lumpoe droe maséng-maséng. Artinya na harapan maséng-maséng, nyang deuh maséng-maséng. Ha, meunyoe ureuëng droe deuh neungieng jih sang-sang peurasaan nyan, sijoh hara nyan mantong jak-jak ipinah HP, jak keunoe, jak keudeh. Idroe nyan nyang kon aneuk deuh neueu ilôn leubeh. Ha. Teuma nyan bayangan nyan selalu ada. Tameudoa bak Allah Taala, bèk gara-gara bayangan nyan geujeuet keu fitnah nyata bagi udép tanyoe dalam, ha, rhot keu bangai teuh hana tapeureumeun sapeue lé, ya Allah, ba meunan keudeh, nyan ka tapeusahoe keu Allah. Ha. Jadi taingat-ingat kata nyan supaya lé geutanyoe ngat meungingat Allah Taala Maha Kuasa. Hana daya dan upaya bagi manusia untuk melawan kehendak Allah. Jadi geuyue meudoa. Ha, walaqihi birahmatikal amna, geuyue meudoa, Allahumma ja'alhu furutan li abawaihi. Ha, wa salafan wa dukharan, ha, wa dakhran wa azmatan. Ya Allah, neubri, ya Allah, balasan nyang gét keupada dua ibu bapak jih. Nyang lheueh nyan, ya Allah, teungoh bak uroe kiamat neubalah ngon keubaikan, beujeuet jih nyoe gudang amal kebajikan bagi orang tuanya yang besar. Dan beujeuet keupada iktibar, wa syafi'an, teungoh bak uroe kiamat, jak aneuk miet, aneuk miet nyang ka meuninggai nyan, ya bantu ma ngon yah, wa syaqqil bihi mawazinihima. Ya Allah, teungoh aneuk manyak nyan beujeuet keu tambahan timbangan amal orang tu. Ha, nyan meunyo teukeudi na aneuk teuh nyang cék meuninggai, teungoh teutimang, aneuk nyan geupeuduek teucéng. Cok aneuk nyan geupeuduek teucéng. Ha, nyan sabab nyan meunyo geutanyoe ridha teuh. Meunyo geutanyoe hana beurontak jiwa teuh. Meunyo geutanyoe hana sampai hana tapeucaya. Meunyo lillah, ikhlas lillahi ta'ala, ha, nyang geupeugah teungoh ipreh ureuëng bak uroe kiamat, beutôi-beutôi ipreh. Ha, putra nyang ka lheueh tajok keubaikan bak jih teungoh uroe kiamat trok mandum. Ha, na tabloe bajée jih, na tabloe susu jih, nyan dot-dot ibai. Ha, nyan teukeudi ayo-ayo niba. Ha, nyan teutimang ama nyan, dan ama nyang tajok-jok lé geutanyoe keu jih, meunyo lillahi ta'ala. Nang keu jih bèk tampet-pet. Tajak bak mari tanyoe tangieng na bajée jih, upu na mantong udép. Nyan bajée nyan hana lé teungoh. Ha, nyan bajée nyan hana rôh lé ék céng. Ha, teuma pakriban? Ha, bèk taeu lé, teukeudi meunyo teukeudi ngat bèk taeu lé, ngat bèk tinggai ingat lé, cok bajée nyan meuseudeukah. Nyoe kon ni ureuëng nyan. Keubah bajée lam mari. Buka mari klik lé, mang kampung. Ha, lagée ureuëng leubeh jih mantong. Ha. Ya cok ya keubah, ha, keubah bajée lakoe. Ya lahat inan. Nanti tele lampu deuh lé burung. Ha, lé sawa salah, om salah droe teuh. Ha. Ha, kada peugah ku uhi ya bukah ke beuklai na binti keudong. Teungoh beungoh batang nyan bajée jah ganyang teudong inan. Ha, meuhi teuh ganyang tanyoe ya droe teuh na bacut. Ha, teuma gampang-gampang baja deuh burung. Ha, jadi bèk jeuet keu fitnah lheueh meuninggai jih bagi ureuëng tuha jih, wala tahrimna, dan bèk sampai ya Allah, ha, singoh uroe kiamat hana jadeh neubalaskan mak dan bunda jih dengan kebajikan. Atau engkau baca kemudian daripada takbir yang ketiga itu pada mayit yang besar, akan doa yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam kitab Ihya Ulumud. Ha, meuteuk teukeudi hana tabaca doa bunoe keu ureueng manyét rayeuk, meunyo manyét ubit ka bacut ka lagèe nyan doa. Nyoe na doa laén nyang pernah geumeudoa kepada jenazah dalam sembahyang di saat mantong na Imam Al-Ghazali. Peue geubaca doa? Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu jannah wa a'idhu min azabil qabri wa fitnatihi wa min azabin nar. Nyan tho baca doa nyan jameun? Nyan doa yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumud. Nah, na doa laén nyang geupeusapat lé Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Teupeue doa nyan? Nyang baca doa nyan awal mula adalah juga Rasulullah. Nah, artinya, nyang warid bak geutanyoe doa nyoe. Artinya nyang biasa tanyoe deungoe-deungoe, nyang biasa tanyoe baca-baca doa nyang lagèe nyang ban tabaca nyan. Soe peusapat doa nyoe? Baik geupeusapat lam kitab teuh tareumpok, lam kitab Ihya Ulumuddin. Nyang peusapat jih soe? Yaitu Imam Al-Ghazali. Ka jeuet nyan ilèe. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Padub ka buleuen haji? Buleuen Zulkaidah padub ka? Nyoe dua. Minggu baroe.